Xefe Guarda Jestaun Munisípiu Dili, Berta Santa Vieira hateten, atu asegura vendedór sira labele fa'an iha estrada ninin ka trotoar leten, parte Munisípiu Dili koloka ona pesoál Guarda Munisípiu Dili, ho apoiu husi PNTL, hodi kontrola vendedór sira ne'ebé sei kontinua fa'an iha estrada públiku. Berta informa hahú ohin ba oin, ekipa Guarda Munisípiu Dili no PNTL hetan vendedór sira kontinua fa'an iha estrada ninin, ekipa refere sei hadau sasán vendedór sira-nian, hodi prosesu tuir dalan legál. Estadu emerjénsia hotu ona signifika hotu-hotu labele fa'an iha estrada públiku, hotu-hotu tenke bá fa'an iha merkadu. Ne'ebé ohin ita dehan merkadu Manleuana, merkadu Taibesi. Agora hanesan iha Tasitolu, ne'e ema tenke fa'an tanba ema dook husi merkadu Manleuana. Ne'e mak ita jestaun merkadu sira mós halo hela seguransa iha ne'ebá para halo ema fa'an ho buat ida ke fa'an ho kapás, tenke moos, labele soe fo'er arbiru, ne'e ita monta hela iha ne'ebá. Hanesan eis merkadu Comoro, agora ita monta ema komesa Janeiru to'o mai agora, eis merkadu Comoro, mas agora kapás, ema la fa'an iha trotoar leten tanba jestaun merkadu sira halo seguransa iha ne'ebá. Agora iha bairru Pité Perumnas, ita foin monta ita-nia ema iha segunda to'o mai, ne'e mós komesa di'ak ona, ida rua mós sei ulun to'o, mas guarda munisipál sei haree, se ema ka lakohi kumpre orden ka sira-ne'e, prontu ita sei prende sira-nia sasán, tanba ita tau ona ita-nia ema sira seguransa iha ne'ebá. Agora hanesan fó osan mean, bainhira dia 1 lokraik, ita sei monta ona ita-nia jestaun merkadu sira ba seguransa iha ne'ebá, hamutuk ho ita-nia PNTL Munisípiu Dili, liuliu ho OPS sira, membru KPK sira, hamutuk ho ita-nia eskuadra sira iha Dili laran, liuliu hanesan fó osan mean ne'e, eskuadra Na'in Feto, bele fó apoiu para atu evita vendedór sira hodi labele fa'an iha trotoar leten. La signifika bandu sira labele fa'an, sira bele fa'an, mas tenke fa'an iha fatin ne'ebé la'ós autoriza fa'an, mas tenke bá fa'an iha arbiru, lae. Hotu-hotu bá fa'an iha merkadu. Vendedór Rosa Emília de Jesus informa, sira hili fa'an iha estrada ninin, tanba sasán folin liu kompara ho fa'an iha merkadu sira. Ita tenke ser buka meius uitoan hanesan ne'e para ita ema hola netik ami-nia sasán ba ka. Iha ne'e ema hola ka lae? Ema hola. Loron ida hira? Loron ida paling ami hanesan hotu ne'e ne'e ami bele hetan 20, 30 sira-ne'e bele. Ida-ne'e maka ami husu ba governu para kria ami-nia merkadoria iha bagian Kampu Baru ne'e, Comoro mai, para ami sira iha bagian iha Kampu Baru ne'e ami bele fa'an sasán iha fatin. Totál Guarda Jestaun Munisípiu Dili hamutuk 53, no área ne'ebé koloka ona pesoál Guarda Munisípiu hodi kontrola mak hanesan, Audian na'in 12, Bairru Pité na'in neen, Comoro na'in 11, Tasitolu na'in neen. Xefe jestaun ne'e mós promete iha tempu badak Guarda Jestaun Munisípiu ho PNTL Dili sei servisu hamutuk hodi hasai vendedór sira ne'ebé fa'an iha estrada públiku, hodi lori ba merkadu Manleuana no Taibesi. Abraão Amaral, GMN.